Ah, makan durian, ah. Manjalang Padang Panjang. Pamandangan sabana rancak. Ko batang aia nan kamari dah, batang aia nan nyonyik tu, tah? Yo, tu ka bawah tu, sampai ka bawah tu. Oh. Batang aia. Nan nyonyik ni di Dragon ko dari siko, batang aia mah. Makan durian. Pengunjung dari Jambi. Bara hari ya di Jambi tu ni? Hari-hari Kamis. Kamis ya. Tan nasi ko. Ha, kalau lewat Padang Panjang, di siko tampek, ah. Murah meriah. Ha, ko urang, ah, Dujang ko, ah. Urang Balai Baru, ah. Iyolah. Ha, batang durian sia, ha. Mana? Biaso e karo turun mah, kini di durian, di lado, ha, maleh turun ni lah. Batang aia, zona dareh, barasiah. Ha. Kok alirannyo sampai ka tampek nia, ha. Batang aia ko lah salah satu pamandangan yang marancakkan suasana alam. Makan durian, pengunjung ka makam nia. Kami di sinan tu, nan durian. Nan durian. Kipli. Adian Sari mirip Kipli. Caliak mari lu ah, yang mirip Kipli ko.